le dibupua tse dišwa ga re thapase ke gakolola gape le batsadi le bo mogolo a rona le bo monna wa rona le bo rakgadi a rona le bo mma a rona gore a re tlhokomele melomo ya rona gape. Kgang e ya go sa tlhokomela melomo ya rona ke kotsi mo borapeding. Morapedi yo o sa tlhokomeleng go bua ga gagwe ka ga a buang ka teng, go bua hela o bua le batho, o bua le bana, o bua le ditsala, o bua le batho botlhe. Go tlhokagala gore mahoko a rona a beele a agegileng, a ebileng a ka aga yo a reeditseng. Sekai, lekwalo la ga Diane 18 temana ya bo 21 la re leso le botshelo di mo thateng ya loleme. Leso le botshelo di mo thateng ya loleme. Ba ba lo ratang ba ta ja leungo la lona. Se Baebele se buang gone go haere leso le botshelo di laolwa ke leleme. Ga go twe di mo thateng ya loleme ke gore dintlha tse pedi tse, ka ga ke leso ka ga ke botshelo. Ha leleme le ka sokamela mo go bueng dilo tse di sa siamang, go raya gore ke tlile go swa ka bonako gape ke a leofa. Mme kana boleo ga bo letlelele motho go tshela botshelo jo boleele. Ke gone ka mo go teng leso le botshelo. Mme ha leleme le ka sokamela mo go bueng dilo tse di siameng, go raya gore yaanong ke itumedisa Modimo le malatsi a me a ta oketsega le bogosi ya legodimo ke ta borua. Ke ka moo Baebele mo go Diane 18 temana bo 21 e reng leso le botshelo di laolwa ke leleme. Ha leleme le ka ganelela mo go bueng dilo tse di bosula, ga re a tshwanela go buisa bana ba rona mahoko a ba kgopisang, a ba rumulang, jaaka go ba tsimola. Mo sa Afrikeng sa Setswana go na le go tsimola ngwana, mme ke sa rate gore ene o ka mpuisa legoko leo a ntsimola. Kana ha a ntsimola go raya gore jaanong nna ke a go tsaya gore o nthogile, ke ka nna ka moshapa. Ke dilo tse re di boneng ha re gola re ithela di diragala. Ne re tsaya gore di tshwanetse go direla rona batho ba bannyane hela, mme ebile re itse gore ke ka seke ke be ke leke gore ke ka rang nkoko kana ka ra mme kana ka ra ntate kana ka ra malome ka motsimola kana ka mokgwalenqa, mme o ithele gore dipuo tseo re a di buisiwa. Jare ke gakolola barapedi ka go harologana gore ga re a tshwanela go bua dipuo tseo ka gore re a leoga, mme go tla re kgaolela malatsi jaaka Baebele mo go Diane 18:21 e bolela gore leso le botshelo di mo thateng ya loleme. Ya tswelela gape kgang ya loleme mo go Diane 23 temana ya bo 15 le ya bo 16 e balega jaana ya re, ngwanaka, ha pelo ya gago e le botlhale, pelo ya me e tla itumela e bong yana. Diphilo tsa me di tla ipela thata motlhang molomo wa gago o buang dilo tse di siameng. Wa bona gore go raya gore go loga nte bo go bua dipuo tse di botha re mo gongwe re re ke dinnyao, re nyaodisana ka dithapa, re reng ga se selo se se siameng. Barapedi re tshwanetse ra se ka ra letelela dipuonama tsa rona go bua dilo tse di ntseng jalo ka gore ke tsela ye diabolo a leogisang batho ka yone mo lehatsheng, mme bangwe re ipitsa barapedi. Ka gore yalo ba ka o lengwe a re buiseng bana ba rona sente, re se ka ra ba tsimola jaaka dikwalo tse dingwe di bua gore re se ka ra ba rumula ba toga ba gakala bjang le go ruta ba sa rute. Re se ka ra ba tsimola ra ba kgwela lenga, ra ba kgoba ka dikgobo tse di botlhoko jaaka batsadi ba le bantsi ba ba tsenang dikereke kore re tswa ko kereke, ga re tswa ko kereke re tsena ko lapeng jaanong re simolola go roga bana, go kgoba bana, go buisa bana le ba tsimola, mme rona re sa batle go tsimola. Re itse gore go mo ke thapa a jaanong rena re letletse gore re leofe. Ke potso e nka e ipotsa yo nka go botsang, a re leteletse gore re leofe? Karabo ke nnyaa. Re tshwanetse gore re nne sekao mo baneng ba rona, ebile go supa le gore re rutilwe loko la Modimo le re kgalemetse. Jaanong ba di utwe ko ntle e seng mo lapeng, ba utlwa dipuo tseo tsa dithapa, tsa go rufiwa, tsa go tsimola, tsa go kgwela lenga. A mo rena re se go hatse ba ka o lengwe, a mo rena re se go hatse
re tswelele mo lehoko la modimo le le tekanetseng mme a baruti ba bodiwe dipotso a baruti ba neele diphuthego go ba botsa dipotso a baruti ba neele phuthego go ba botsa dipotso kgang yone eo ya gore ya ka ne re bua ka kgang yone ya kolobetso ke a gatelela gore ga gona sengwe se go ka tweng ke kolobetso mme ya ga Johane motho a sa tsena mo metsing jaanong re ya ko kolobetsong gape lenaneo le lengwe la kolobetso e le ya bobedi ye ke lemogile gore bontsi ya diphuthego di a kolota kolobetso ya bobedi re bala mo lekwalo la ga Matayo 3 verse 11 Matayo 3 verse 11 ke taeletsa gore kolobetso e re reetse sentle ka ga Johane a buang kolobetso tse ka bobedi o di bua ka bobedi e bala ga jaana Johane a re nna le gale ke le kolobeletsa boikwathao ka metsi mme yo tang morago ga me o nonofile bogolo go nna yo ditlhako tsa gagwe ke sa tshwanelang go di mo tsholela ene o tla lo kolobetsa ka mowa o boitshepo le ka molelo banna wa bona gore ke dikgang goa o bua ka morena Jesu kana Johane ha a rialo ka gore morena Jesu o ne a eteletswe pele ke Johane ka go tsalwa mme morena Jesu kana e le modimo o nnile pele gape ga morena Jesu ga Johane sorry jaaka a nnile pele ga batho botlhe ka gore morena Jesu gape ke modimo yaanong ke re dikolobetso ke tseo di pedi tsala e rategang wa reng ka ko a mme dikolobetso tse ka bobedi o dikolobeditswe re a go kopana gape le tsone dikolobetso tse morena Jesu le ena a bua ka tsone tse pedi tse mo go Johane 3 verse 5 ha nne morena Jesu ana bua le nnokodimo mo go verse 5 morena Jesu wa ikana a re ammaruri yo sa tsalweng ka metsi a tsalwa ka moya ga ka ke a tsena mo bogosing jwa modimo kana a rua bogosi jwa modimo wa bona gore morena Jesu o tatsa se se builweng ke Johane a balolla dikolobetso tse pedi tse yaanong ke gakolola mo tsena kereke mongwe le mongwe yo mo kereke gore ela tlhoko gore a mme go go kerekeng kwa a ditirelo tse ha e sale ka o tsena kereke a o di tshotse ha o sa di tshola botsa moruti ka tsone gore go tla jang le tsone dikgang tse le tsa sedimo tse re simolotseng ka tsone tsele botsa moruti ka tsone gore dikwalo di kae tse e leng gore di supa gore re tshwanetse re rapela modimo re mo patagantse le badimo dikgantso tse re di badileng ga ke eletsa gore o botse moruti mme moruti a go arabe ka gore ha a sa go arabe go raya gore o ne a go ruta dikakanyo tsa gagwe go na le gore a go rute le go kola modimo ga re a tshwanela go ruta batho dikakanyo tsa rona kana dingwao tsa rona ga gona ga dingwao di tsenante ka gore bontsi jwa dilo tsa ngwao di kopana le dilo tse di maswe thata boloi go konopa goreng go hutsa goreng go ila dikilano maswila otlhe a ko dingwao jaanong re tshwanetse ra rutiwa le go kola modimo go ya ka baebela ka ga e le gore e ruta ka teng mokao lengwe yo o rategang morena a go segogatse dithuto ke tseo thothomisa ka ga o rutwang ka teng batisisa ka ga o rutwang ka teng ka gore ke le go kola modimo go tlhokagala gore re itekanele ka gore bokhuto wa atametse le ga tshelano le tsamaela go a bofeleo ke go bolelele go botlhokwa gore morapedi mongwe le mongwe motho mongwe le mongwe le morapedi mongwe le mongwe ba re leng barapedi re thwagale re itekanele mo modimong re thwafale ka gore go santse go ta dipitso gape go santse go ta dipitso di le 9 go ya ka buka ya ga tshenelo ke go bolelele go santse go ta dipitso di le 9 e tla re mo tsamao e latelang re tabala ka dipitso tseo tse e le gore le ga se le santse le tlo itewa ka dipitso tse di kwadilweng mo baebeleng ka thamalalo tse ebile di tswa mo modimo ka thamalalo mme dipitso tse ke a di rata ka gore di tlo tla di thaola ba ba boiga modimo ga di bana mme ba ba sa boige modimo ga re a le bona e tlabe re iphutse gore a tota mmene ke tsalelwa eng go tla go kopana le dipitso tse di ntseng jang dingwe tsa tsone re di sologetse motsotso le motsotso ke go bolelele dingwe tsa tsone segolo ja yone ya bo 9 ke ka go neela e mo go tshenolo 9 1 to 12
senlo 9 1 to 12 1 2 3 4 5 up to 12 ha o tole dipedi temana o tla utlwa ka sebetso seo se ile gore re se lebeletse go goroga mo lehatsheng lotlhe ke tse di tswang mo modimong tse ile gore ga di a go wela ka bonane jwa tsone bokhutlo jwa lehatshe bo tla bo setse bo gorogile ka ga baebele e supang ka teng a mo rena go se go hatse ka Jesu Kriste mabeledi wa rona a mo rena go se go hatse amen.